Olen Medemise kliinikus ja uurin, kuidas käib huulte suurendamine. Viimasel ajal on selle teema ümber palju spekuleeritud ja ringleb igasuguseid müüte. Et mis sinna huulte sisse siis süstitakse ja kust läheb piir, et millal on huul natukene korrigeeritud ja millal on siis väga-väga üleliia suuremaks tehtud. Ja küsin iluspetsialist Julia käest, kuidas ta protseduuri teeb ja mida ta patsiendile kindlasti enne räägib ka. Päris palju erinevaid naisi tegelikult pöördub huulte suurendamiseks või korrigeerimisest, et päris erinevas vanuses ka nii noori, kes tahavad natukene volüümi ja lopsakust huultele lisada, ka sellised vanemaid daame, kes tahavad juba huule kuju korrigeerida, kui on mõned kortsukesed juba huulte sisse tekkinud või siis huule kontuur ei ole enam selline korrektne, vähest ka suunurgakesed häirivad, mis on juba alla poole vajunud. On ka palju neid, kes tahavad näiteks ebasümmeetriat korrigeerida, et kui on ka sündinud näiteks üks huule pool on natukene kõrgem kui teine ja see häirib, et siis pöördutakse ka nende probleemidega päris tihti. No tegelikult see ongi põhiline müüd, et botoksid huulte sisse absoluutselt ei süstita. Vahest tehakse nii, et kui on näiteks ebasümmeetria ja kui näiteks üks huule pool ongi selline natukene nii-öelda üles poole ja üks sisse poole, et seda saab natukene botoksiga korrigeerida. Aga see on juba hoopis teine luga, et seal botoksiga me lõõgastame lihast, et ta ei kisuks ühte huule poolt, et selline näide siis. Et muidu kui me süstiks botoksid huultesse, et siis meie suu lihtsalt ei liiguks. Et me ei saaks ei süüa ega rääkida, et kuna see lihas, mis on huule ümber, oleks nagu täiesti lõigastatud. Süstime hyaluronhapped huulte sisse, et teisi sõnu seda nimetakse ka filleriteks. Et see hyaluronhappe ongi põhimõtteliselt meie organismi omane, et lihtsalt see on siis sellisel steriilsel keelial kujul. Ja neid on siis erineva paksusega. Et huulte sisse me kindlasti soovitame alati valida selliseid pehmemaid preparaate, et see ei jääks selline kohe nii-öelda silmapaistev, kohe selline võlts, et siis pigem pehmemad preparaadid ja alati valime muidugi preparaati juba sõltuvat huule kujust, huule nii-öelda probleemist ja nii edasi. Tulemus püsib tavaliselt keskmiselt, kui me räägime huultest, et umbes pool aastat on esimesed süstid ja isegi pool aasta pärast võib märgata, et näiteks huule kontuur on ikkagi selline korrektsem, et nagu oleks natukene preparaadi seal veel alles. Et järgmine täitesüst tavaliselt püsib natukene kauem, et kuni aasta tavaliselt nad püsivad huulte sees. Meil on alati selline ikkagi poliitika, et me süstime ainult loomulikust, et me ei süsti selliseid suuri niinimetatud pardihuuli, et kindlasti kliendil võibki selline tunne tekkida, et ta harjub enda huultega väga ära. Ta vaatab ennast igakord peeglist ja talle tundub, et olidki sellised huuled, ei olegi midagi muutunud ja tahab alati juurde. Et meie alati ikkagi vaatame, mis on huule kuju, kas saab ikkagi seda niivõrd suurendada. Vähest isegi mõne kliendi puhul ei saagi sellist suurt volüümi lubada, et kuna see lihtsalt ei sobi tema näoga kokku. Et siis seega alati vaatame, et mis huule kuju on, kui palju seda võib lisada ja kindlasti alati, et jääks loomulik tulemus. Kindlasti me siin ei tee alaealistele, et peab ikkagi olema 18 aastat täis ja siis me ikkagi veel arutame ja vaatame, kas seda täiesti on vaja ja mis eesmärk on sellel, et siis saab ikkagi otsustada. Aga noortel ikkagi soovitavalt oodata, et kui kõik näojoonekest on juba välja arenenud ja ikkagi nende huulte täitesüstiga on alati nii, et ma soovitan seda mõtet, mitte kohe nii tekis mõte ja kohe lähen süstima. Et selle mõttega peab ikkagi päris kaua elama, et seda otsust lõplikult teha. Ja alati saab meie juurde konsultatsioonile tulla, et saab ka koos arutada, et kas on mõtet, kas tasub ja mis tasub teha. Nagu iga protseduuriga on alati mingi taastumisaeg olemas, eriti invasiivse protseduuriga, kus me tekitamegi mõningad traumad nahale, et kindlasti peale protseduuri on kohe turse, et see turse võib kesta isegi kuni paar-kolm päeva.
Ja keelatud on kindlasti paar nädalat ka saunas käimine. Et hüaluroonhappe, mis me süstime, talle ei meeldi need temperatuuri kõikumised. Et siis ta püsiks meil natukene kaumam, et siis ja kuni see taastumisaeg on meil, et nahk ilusti paraneks, siis saun on ikkagi välistatud. Et kindlasti ei tohi ka samal päeval meiki panna, et vahest tekivad ka sinikad huultele, kahjuks seda me kunagi ei saa öelda, et ei teki. Et siis sinikad saab meigiga katta alates järgmisest päevast, et samal päeval siis mitte midagi peale panna ei tohi. Ja kindlasti muud protseduurid just nagu sellele piirkonnale on ka keelatud paar nädalat.